Daha önce bir kanal tanıtım videosu çekmediğim için aslında bu kanalla ne yapmaya çalıştığımı ve amaçlarımı sizinle paylaşmamıştım. O yüzden bugünkü bu videoda uzunca sürecek bir serinin başlangıcı olan bu ilk videoda bir giriş yapmak istiyorum. Öncelikle sizlerden özellikle Nietzsche, varoluşçuluk, Albert Camus gibi istekler geldiğinin farkındayım. Ki ben de zaten özellikle aslında antik felsefeyle ilgilenmiyorum. Yani ben de 20. yüzyıl felsefesi çalışıyorum. Ama buradaki sorun şu ki size Sartre için Heidegger'den, Heidegger için Husserl'den, Husserl için Kant'tan, Kant için Descartes'tan, Descartes için ise Aristoteles ve Platon'dan söz etmem gerekiyor. Çünkü her düşünür kendisinden önceki düşünürlerin metinlerine referans gösteriyor. Tabii ki de genellikle yapıldığı gibi doğrudan gidip DNR'dan böyle buyurduğu Zerdüşt adlı kitabı alıp okursanız bir şeyler anlarsınız veya okudum ve anladım diyebilirsiniz ama acaba aslında Nietzsche'nin kastettiği şeyin ne kadarını anladınız? Yani metnin kendi başına bir bağımsızlığı var ama bir de yazarın niyeti var. O niyetin ne kadarını anlamış olursunuz. Lise felsefe dersini alanlar hatırlar. Felsefe kümülatiftir, felsefe birikerek ilerler gibi bir söylem vardı. Bu sebeple madem ki bu kanalda felsefe, bilim, kültür, sanat anlatmak istiyorum, ben bunların belirli bir kronolojik dizgeyle ilerlemesinin daha faydalı olacağına kanaat getirdim. Bu yüzden felsefede de, bilimde de, sanatta da tarihin en başından, antik dönemden itibaren videolar yapmaya karar verdim. O yüzden varoluşçuluk videosu için sanırım hedefim 2023. Öncelikle şunu konuşmamız gerekiyor. Felsefe nedir? Ya da biz felsefe derken hangi felsefeden bahsediyoruz? Çünkü felsefe dediğimizde genellikle bugün üniversitelerde de okutulduğu şekliyle Batı felsefesinden söz ediyoruz. Oysa Mezopotamya'da, Mısır'da, Hint'te, Çin'de, Perslerde bu topluluklarda felsefeden söz edilebilir mi? Ya da neden özellikle biz Batı felsefesinden bahsedip bunu konuşuyoruz? Felsefenin kökenine ilişkin bu soruları konuşmamız şu açıdan da çok önemli. Çünkü bildiğiniz gibi moderniteye kadar felsefe ve bilim arasında böyle sınırları belirlenmiş bir ayrım yoktu. Bu sayede hem bilimin doğasını, bilimin doğuşunu öğrenmiş olacağız. Hem de sanat videolarında göreceğiniz üzere sanat eserleri ve üsluplar söz konusu olduğunda dönemin felsefesi oldukça etkili. Her sanat eseri aslında bir felsefeyi somutlamış oluyor. Bu yüzden bu soruları konuşmamızın çok önemli olduğunu düşünüyorum. O halde bu uzun ve meraklı yolculuğumuzun ilk bölümüne hoş geldiniz. Hadi yola koyulalım. Bugün hala çoğu Avrupa dillerinde de felsefe kelimesi için kullanılan kelime bildiğiniz gibi filosofi. Bu kelime eski Yunanca'daki felsefe kelimesi olan filosofya kelimesinden geliyor. Filos sevmek, sophos ise bilgelik, ilim, hikmet demek. Yani özetle bilgelik sevgisi olarak tercüme edebiliriz. Bu durumda biz hakikatin, gerçeklerin ve doğruların peşinde tutkuyla yapılan düşünsel bir etkinliğe felsefe adını veriyoruz. Geleneksel olarak felsefenin M.Ö. 6. yüzyılda bugünkü İzmir'le Gökova Körfezi arasında kalan İonya bölgesinde başladığından bahsedilir. Felsefe İonyalıların kendi varoluşları ve içinde bulundukları evren hakkında, evrenin yapısı hakkında düşünmeye ve soru sormaya başlamalarıyla başladı aslında. İonyalı düşünürler diğer medeniyetlerden farklı olarak var olan dünyadaki olan biteni ya da kendilerini yerleşik inanç sistemleriyle, tanrılar aracılığıyla açıklamadılar. Onlar dünyayı, evreni ve kendi varoluşlarını daha akılcı bir sistemde açıklamaya çalıştılar. Hatta yerleşik inanç sistemlerini eleştiriye tabi tutarak dinsel ögelerden tamamen arındırılmış bir bilgi kuramı ortaya koymaya çalıştılar. Yani aslında özetle teoloji ile kozmolojinin ayrılmaya başladığını görüyoruz. İşte bu oldukça önemli bir nokta. O halde felsefe kendisini akla dayanan nedenlerle, gerekçelerle meşrulaştırmaya çalışan bireysel, eleştirel, refleksif, bütüncül bir düşünme faaliyetidir. İşte bunun ilk örnekleriyle biz Antik Yunan'da karşılaşıyoruz. Peki ama bu da sizin aklınıza da şöyle bir soru getirmiyor mu? Yani neden Antik Yunan? Neden Mısır veya Mezopotamya değil? Antik Yunanlıların diğer toplumlardan üstünlüğü neydi? Daha mı zekiydiler? Düşününce çünkü matematik, astronomi, geometri gibi konularda aslında Yunanlılardan oldukça üstün olduğu söylenebilecek Mısır ve Mezopotamya toplumları var. Size yılbaşının ve takvimlerin tarihi adlı videomda da uzun uzun anlattığım gibi Mısırlılar ve Mezopotamyalılar oldukça gelişmiş bir astronomiye,
takvim sistemine, geometriye sahiptiler. O yüzden bu noktada önemli şunu konuşmamız gerekiyor. Antik Yunan'da olan ama Doğu medeniyetlerinde olmayan şey neydi? Belki de bu soruya yanıtlanmak bugün bizim ve özellikle Doğu toplumlarının içinde bulunduğu durumu da çözmemiz konusunda bize yardımcı olabilir. 1. Saf merak meselesi. Pratiğe karşı teori. Aynı dönemin başka bir gelişmiş medeniyeti olan Mısır'ı ele alalım. Az önce de söz etmiş olduğum gibi bilimsel faaliyetler Mısır'da oldukça ileri bir durumda ama biz bugün bir Mısır felsefesinden bahsetmiyoruz veya felsefeyi Mısır'la başlatmıyoruz. Çünkü matematik ve geometri Mısır'da doğal gereksinimleri karşılamak için geliştirildi. Çünkü Nil Nehri her sene taşıp geriye çekildikten sonra Mısır'daki tarım arazisi bataklık haline geliyor. Bu bataklık haline gelen tarım alanlarının yeniden düzenlenmesi için geometri geliştirilmiş oldu. Buna karşın Antik Yunan'a geldiğimizde ise farklı bir durumla karşılaşıyoruz. O güne kadarki bilgi kullanabildiğiniz ölçüde değerliydi. Yani mesele sadece bazı toplumsal gündelik ihtiyaçları karşılamaya yönelikti. Oysa antik çağ filozoflarında saf bir merakla karşılaşıyoruz. Toplumsal bir ihtiyaca karşılık vermek gibi bir amaçları yok aslında. Onlar doğrudan evreni anlamaya çalışıyorlar. Madde 2. Çok kültürlülük. Mısır ve Mezopotamya uygarlıkları Antik Yunan'ın özgür bir düşünce ortamı yaratmak için sahip oldukları avantajların maalesef çoğundan yoksundu. Özellikle Mısır'da coğrafi alanın büyük çoğunluğu çöllerden oluşuyor. Ve Mısır'ın diğer medeniyetlerle ilişki kurması oldukça zor. Bu sebeple bir çok kültürlülükten, düşünce ve fikir alışverişinden söz etmek gerçekten oldukça güç. Coğrafi açıdan böyle dezavantaja sahip olan Mısır medeniyetinin inançları, düşünceleri, kültürü ne dışarı çok fazla yayılabildi ne de dışarıdan beslenebildi. Buna karşın Yunan'ın coğrafya özellikleri ise özgür düşünce ortamı geliştirmek için ve diğer toplumlarla etkileşim kurmak için gerçekten mükemmel. Yunan dağlık ve her tarafı denizlerle çevrili olan bir ülke. Yunanlılar Akdeniz ve Karadeniz boyunca sayısız koloniler kuruyorlar. Bu durumda onların doğu-batı sentezi gerçekleştiren çok kültürlü bir kimlik inşa etmelerine yol açtı. Özellikle M.Ö. 8. yüzyılda başlayan kolonileşme faaliyeti Yunanlıları ana karanın dışına açılma konusunda kitlesel boyutta teşvik ediyor. Bu kolonileşme faaliyetiyle Yunanlılar hem farklı medeniyetlerden insanlarla tanışıyor hem de bir yandan da zenginleşiyorlar. O yüzden bu noktada söylenebilir ki aslında Yunan'ın üstünlüğü biraz da jeopolitik konumunun getirmiş olduğu bir üstünlük. Madde 3. Zenginlik ve boş zaman. Yunanlılar 3 büyük kabileden oluşuyorlar. Bunlardan bir tanesi daha köylüler olarak adlandırılabilecek Elyolular. İkincisi daha ülkenin güneyinde yaşayan ve askerlerden oluşan Doryalılar ki Spartalılar da bu kabileden. Üçüncü ve son olan kabile ise İyonyalılar. Az önce de söylediğim gibi İyonyalılar aslında denizcilikle ilgileniyorlar ve ticaret yapıyorlar. Yani onlar denizci ve tüccarlar. Sırf bu mesleki ilgileri bile aslında onları daha araştırmacı ve daha meraklı bir hale getiriyor. Bu sebeple aslında felsefenin ve bilimin kurucusu Yunanlılar demek yerine özel olarak sadece İyonyalı Yunanlılar demek daha doğru olur. Şimdi bu toplumun sosyal yapısına ilişkin bu durum üzerinde sonra çok fazla konuşacağımız başka bir şeye yol açacak. Aristokrat sınıfın varlığının özgür düşüncenin ortaya çıkması konusundaki etkisi aslında oldukça ilgi çekici. Çünkü düşündüklerini söylemeye cesaret edebilen, bir noktada kendini güçlü hisseden ve dahası en önemlisi boş zamana sahip olan bir sınıftan bahsediyoruz. Bu boş zaman vurgusu gerçekten sonra üzerinde özellikle duracağımız konulardan bir tanesi olacak. Çünkü gerek Marksist felsefe gerekse Bernard Russell özellikle boş zaman üzerinde duracaklar. Neden peki boş zaman bu kadar önemli? Maslow'un ihtiyaç piramidini hatırlayalım. Maslow der ki ihtiyaç piramidinin en alt katında insanların kendi temel ihtiyaçlarını, temel gereksinimlerini gerçekleştirmeleri vardır. Yani siz bütün gününüzü barınma, beslenme, üreme gibi temel ihtiyaçlarınız için harcarsanız, bütün vaktinizi bu tarz ihtiyaçları gidermek için kullanırsanız asla kendinizi entelektüel ve kültürel anlamda geliştirecek fırsat yaratamazsınız. Bu sebeple Bernard Russell hatta bunu bayağı ileriye götürerek tembellik medeniyetin direğidir der ve aylaklığı över. Bu nokta bizim ileride bir kapitalizm eleştirisi yaparken üzerinde duracağımız noktalardan bir tanesi. Çünkü günde 10 veya 12 saat çalışıyorsanız asla evrenin, hakikatlerin veya kendi varoluşunuz üzerine düşünecek fırsatınız olmaz. Madde 4. Devlet yapısı.
Yunanlılarda diğer medeniyetlerden farklı olarak bağımsız bir devlet yapılanması vardı. Pers istilalarına karşı bir araya gelerek savaştıkları dönemler hariç aslında ulusal bir kimlik bilincinden bahsetmek Yunanlılar için oldukça güç. Yunanlılar, Mısırlılar, Sümerliler, Babililerin aksine dağınık bir pozisyonda, dağınık bir şekilde yaşayıp yönetiliyorlardı. Biz bunlara polis yani kent devletleri adını veriyoruz. Her bir kent devleti olan polis kendi kendisinin yönetiminden sorumluydu. Kent yaşantısı ve demokratik bir rejimin varlığı gerek etnik gerek fikirsel ayrılıklar üzerine böyle halk meclislerinde insanların bir araya gelerek konuşmasına ve tartışmasına yol açtı. Bu dağınık şehir devletlerinin arasındaki hem mücadele hem de etkileşim aslında daha çoğulcu bir anlayışın oluşmasına yol açtı. Bu kent devletlerinin kendi içerisinde de birbiriyle çatışan zümreler var. Filozoflar da kendi ideolojilerince aristokratlar veya demokratlar yanında yer alabiliyorlar. Diğer yandan Antik Yunan'da doğrudan katılımcı bir demokrasi var. Biz bugün temsili demokrasiden faydalanıyoruz. Ne yapıyoruz? Bizi temsil edecek kişileri seçimlerde seçiyoruz ve onlar mecliste bizi temsilen karar veriyorlar. Ama Antik Yunan'da ise nüfusa bağlı olarak doğrudan katılımcı bir demokrasi var. Zaten Platon Devlet adlı eserinde ideal bir devlet yapısının 5040 kişiden oluşması gerektiğini söyler. Bu durumda her yurttaş kendisi bireysel olarak resmi devlet faaliyetlerine katılabiliyor, kendi görüşlerini bildirebiliyor, bunu tartışabiliyor. Böylece özgür bir yurttaşlık, bireysellik ve özgür düşünce ortamı sağlanmış oluyor. Madde 5. Yerleşik inanç sistemi. Yine Mısır üzerinden örnekleyerek gidelim. Mısır'ın yöneticisi olan firavunlar birer tanrı kraldı. Bu sebeple Mısır'da dinamik, değişime ve tartışmaya açık bir yazılı hukuk sistemi yoktu. Bu sefer Mısır'dan farklı olarak bir de Hint uygarlığından bahsedelim. Çünkü aslında bir Hint felsefesinden de söz etmek mümkün. Ama Hint felsefesinin Antik Yunan felsefesinden oldukça büyük bir farklılığı var. Hint medeniyetinde rahipler sınıfı denen bir sınıf var ve oldukça katı bir kast sistemi var. Brahma dininin esaslarının yer aldığı Veda isimli verilen kitapları var. Aslında bu vedalarda biz felsefi sorgulamaların ilk örneklerini görüyoruz. Örneğin bu vedaların Rigveda adı verilen son bölümlerinden birinde tanrılar ve insanlar henüz yokken bu evrende acaba ne vardı sorusu sorulur. Bu aslında oldukça felsefi ve kökensel bir soru. Ama Hint felsefesi hiçbir zaman kendisini oraya hakim yerleşik inanç ve din sisteminden tamamen soyutlayamadı. Yani onlar her zaman bu düşüncelerini yine teolojik bağlamda ele aldılar. Oysa buna karşın Antik Yunan'da çok daha ilgi çekici bir yerleşik inanç sistemi var. Öncelikle Yunan'da bir din adamları sınıfı, böyle bir zümreden bahsetmiyoruz. Yani bir rahipler sınıfı yok. Yunan'da rahipler bir noktada devlet memuru gibi aslında. Diğer toplumdaki yurttaşlardan daha farklı böyle mistik özelliklere falan sahip değiller. Her isteyen yurttaş aslında rahip olabilir. Bunlar yönetici sınıf tarafından belirlenmiş kişiler. Bu sebeple böyle bir rahipler sınıfının otoritesi ve baskısından söz etmek mümkün değil. Diğer Doğu medeniyetlerinden oldukça farklı ve bence çok da ilgi çekici olan şeylerden bir tanesi ise Yunan dininin niteliği. Bildiğiniz gibi Homeros'un destanlarında da bahsedilir. Yunan dinlerinde tanrılar insan biçimlidir. Yani çok insansıdırlar. Zeus Hera'yı aldatır, Hera Apollon'u kızdırır, birbirlerine yalan söylerler. İnsandan uzak olmayan bir noktada tanrıları insan biçiminde düşünüyorlar ve Yunanlılar aslında bireysel bakımdan bu Homerosçu dini, bu mitolojik ögeleri yeniden hayal edip düşünüp kurgulayabiliyor ya da eleştirebiliyor. Çünkü Yunan dininde yazılı böyle değiştirilemez, eleştirilemez dogmalar yok. Bu sebeple Yunanlılar dini eleştirmekten, onu değiştirmekten, sorgulamadan, tartışmaya açmaktan çekinmediler. Hatta dini tamamen soyutlayarak daha bilimsel olarak düşünebileceğimiz bir felsefi sistem geliştirdiler. Şimdi uzun uzadıya bu maddeleri ve tarihsel bağlamı sundum. Sizin gözünüzün önünde böyle milattan önce 6. yüzyıldaki Antik Yunan ve Doğu medeniyetleri hakkında genel bir resim oluşturmaya çalıştım aklınızda. Çünkü bundan sonra
felsefeden, bilimden, sanattan bahsederken hangi koşullarda bunların başladığını, bunların tarihin en başında nasıl olduğunu size biraz anlatmak istedim. Tabii burada bir de şeyi belirtmek gerekiyor. Yani bu açıklamayla böyle Yunanlıların mucizevi bir şekilde pat diye gökten zembille inercesine bir felsefe ve bilimsel atılım yaptığını söylemek yanlış olur. Çünkü Yunan düşüncesinde, Yunan kültüründe Doğu medeniyetleri çok büyük ölçüde etkili olmuştur. Ama Doğu medeniyetlerinin o bilimsel araştırmayı, matematiği, geometriyi bir yere kadar götürüyorlar ama o son noktadaki kırılmayı gerçekleştiremiyorlar. İşte bu saymış olduğum 5 maddenin hepsi üst üste gelip kesişince Stefan Zweig'ın da dediği gibi insanlık yıldızının parladığı anlardan bir tanesi gerçekleşmiş oluyor. Bu durum aslında bana çok da alakasız bir şekilde bambaşka bir şeyi hatırlattı. Belki okumuş olanlarınız vardır. Malcolm Gladwell, umarım soy ismi bu şekilde pronanse ediliyordur. Outliers diye bir kitabı vardı. Çizginin dışındakiler. Bu kitap aslında sadece bazı insanların neden diğer insanlardan daha başarılı olduğundan bahsediyordu. Ve bir şans faktöründen söz etmişti. Yani bir şeyin, bir kişinin başarılı olması salt kendi başarısı değil de aslında onun çevresel etmenleri, ailesi, ekonomisi, bulunduğu konum hepsi bir araya geldiğinde aslında o kişinin başarılı olabileceğinden söz ediyordu ve gerçekten iyi örnekler veriyordu. Kitapta sadece bir bireysel başarıdan bahsediyor ama bence o kitaptaki bireysel başarıyı toplumsal bir başarı haline de getirebiliriz. İyonyalı Yunanlıların da bu zihinsel, bilimsel, felsefi, entelektüel başarısının arkasında fiziksel koşullar var ve büyük ölçüde bu saymış olduğum faktörlerin hepsinin bir araya gelmesi var. Geçenlerde atmış olduğum Platon'un Aşk Nedir videosunun altına gelen yorumlardan bir tanesi bunun faydasız bir bilgi olduğuydu. Bence bilginin faydalısı faydasızı olmaz. Bir bilgiden faydalanamamak var. Ki tarihin de ufuk açıcılığı buradadır zaten. Yoksa olmuş, bitmiş, geçerliliğini yitirmiş bir şeyi öğrenmemizin hiçbir anlamı yok. Bu anlattığım şeylerden peki biz neler çıkartabiliriz? Yani zamanında Yunan için gerçekleşen zihinsel atılımı Doğu medeniyetlerinin yapamaması meselesi bizim günümüze 2019'a da uyarlanabilir mi? Bugün sizce neden biz bir toplum olarak o atılımı gerçekleştiremiyoruz? Biraz bu konuda tartışmak ve düşünmek istiyorum. Yorumlara yazmasanız da yani birlikte karşılıklı bir interaktif tartışma gerçekleştiremesek de en azından kafanızın içerisinde bir düşünmenizi istiyorum. Bu konuyla özellikle ilgilenmek isteyen insanlar varsa onlar için her videonun sonuna konuyla ilişkili bir ileri okuma kitabı bırakmayı düşünmüştüm. Bu videoda da ilk çağ felsefesi tarihi konusunda yapılan iyi çalışmalardan bir tanesi Ahmet Arslan'ın şu kitabı. Bu 5 kitaplık bir seri ve bu onun ilki. Eğer ilgilenip daha fazla şey öğrenmek isteyenleriniz varsa kitabı elde edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek videoda görüşmek üzere. Meraklı kalın.